I open the bench. Unfurl the flag of the reconstructed Tingkauh Ravguangc Kalum Kai by Professor Lanbilung Gonmei, Chief Guest, in the presence of Pou Gangphun, Functional President, Arun Kumar, Guest of Honor, K Lanzaigai, Guest of Honor, on 31 December 2023 at Riangzeng Village. Ribbon cutting by the guest of honor, number 1, followed by song number 4, and song number 6. Meic guayna baanv daina ta o. Tang khou kakham lanmei lu, lu kasing padeih akhatni lu kasing charuk ta swan galou khang zang guay ni thay bam e. sei, kum tum tum sei, leng jai khe kum khou sei, nang kum kum kai tu thau ram tu, kum kum kai tu thau ram tu, leng jai khe kum khou, nang kum kai kum kum kai ram tu, kai tu thau ram tu, kum kum kai tat tin kai. Gangphun Gangmei, President, TRCT South Zone, apou tini ganv palang na sw khang zang hei na kathai tuang e. विशिष्ट अतिथि के रूप में आज विराजमान श्री अरुण कुमार, Principal, Kendriya Vidyalaya, BJP Manipur, kapou ting kan kalam na tu khang zang khang na khang bam e. Sakhwang Champou swmei, Laisu Ganthau, Laisu Ganthau guay tina bam na tang ni tei. Tina bam ba dai na o. Kanei ni thau, asai tuang functional president, khang tini, presentation katilou khang zang khang bam e. Kathang sini khou, guest of honour, kathang tini presentation ganv jala ramei sw kan o. Lai the, na ban dai de o. San the, round kabang khou ta lung, Club of Riangzeng ni khang tei tiilou nimei. Pou, ni khou tau. Kathumh ni khou. Pou, Gainamlung Ganvkhanmei, Principal kakhang tei. Pou, Tingkai Lungtangmei kamei tiilou sw kan o. Hey, nu the, nu the. Arung le kum ba. Kum, kum ding le kum ba. Nu the, nu the. Nu the. House khang tiilou nimei mi, la sini pang pen kamei tini, tangga lam sw kan o. Meic rammei kara nu e. Kum kara kum phutball kakhat, Gopiri na phutball pungu, Jaisinu Kamruan le pungu. Oh. Kara pungu ki pazat tho. Mi, Jaisinu Kamsuan Kakhurong kamei tina, gift tiilou nimei tuang kaikhunc nunc tina, Sahianlung Rongmei, Daisu Rongmei, Daikulung Maringmei, Lungpheilung Rongmei, akhatni Lunggalung Ganvkhanmei, kanu guay tini, kanu guay tuang gift tei pala na khang zang khang na ni thay bam e. Kara pungu ti pata tho, kara pungu. Kanu na ban dai na tang o. Tha leu, tha leu, ding ho, photo dam sa ni, ti bam pui da, leu last. Tha leu, tha leu. Na le photo nam cham tu, nang katin ni. Asei, ni, Jaisinu Kamsuan, TSO Sabuan Phom tini kuan tei, kaganv palam na sa khang zang khang na tithay bam e. Mei kanu kaganv khou stand by tu khang. Welcome speech tini pou, meeting dai kamei kamei tini stand by na sa kan e. Aram tini kuan tuang, Sabuan Phom tei kamei tei. ganv khou syan dui nai na ta thau tuang e, kum sini. Zianmei azuh rui na kha karina sw bam rui na, sei hei zauc kaumei hei na thau tuang e, twna sa tuang e. Kumna sei Zangthuanmei rasa khou, aniu tuang bampi swna laa bammei Professor Lanbilung Gonmei, kaneimei khou, aniu guay tuang Functional President, Pou Gangphun Gangmei, President TR Shri Arun Kumar, Principal Kendriya Vidyalaya, Akampat and Member, Kalyan Ashram Manipur, Deacon Changphun Riwe, Arun जी, आपको भी सभी की तरफ से स्वागत करता हूँ। Kaneimei khou, guang bammei kailuang kailuang rui na, kataanv chinmei zu patlouna, aram rengzan khou, kalum kai, kaithan kummei khou tei hei lam kazauh khou lum de, twna suri bam sini, guangloumei guay ta Zangthuan Riwe, aniu guay tuang council tuang members guay, baih baihmei kailuang kaigei khou bammei taanv taanc, guangna taanc suiloumei guay tini kumna, thuanc kumei la sa le kazauhna kumna Zangthuan Riwe pi tuang the, thuanc ku the. President ST Morcha BJP Manipur, kaniw ganv padeih tei, daina thuanc kumei ndauh tuang the. Tuang sai sai. Hit liang seng e, sw padeih ku pe, kawmei ruina, baro feet kaw e. Tabui thu ruina mi tuang kalum kai duanc thau kung chumei tei kumna mei ganv tiang kumna king sa o. Hei mi khou mi tuang kalum kai duanc thaumei hei, aniu guay bangc khou hei. Only 3,22,380, 870. Khou tei, kala kamei ken, mei ganv mei kumna zauc cham ha o. Kalum kai, kasiam ta khou store room kasiam khou 16,570. Transportation charge khou 43,540. Khou ruina mi khou, luai wai na siu. Kaneimei khou, kamei mei nau na. Kathumhmei khou, Luangmei anau nu, kamei pui. Padeihmei khou, Luangmei Luning nu. Panguhmei khou, Luangmei Kalungkhai nu. Charukmei khou, Kamei Nangkangkhai nu. Chaneimei khou, Kamei Kakhwan Ngai nu. Khamhmei kachatmei khou, Meiringmei Marei Bui nu. Hei kaniw guay hei, kai TRC tei. Kaipouc, sang katana ta damcloumei Kaipouc, Heipou Tingkauh Ravguangc ta bampu puan huayney kalum. Katuang suaihiam ta lanina sei Kalumkai reconstruction tuang kamung khou gang bammei, chief guest bammei, Professor Lanbilung Gonmei, Functional President Gangphun Gangmei, President TRCP South Zone, Guest of Honour Shri Arun Kumar, Principal, Kendriya Vidyalaya Akampat, and Member Kalyan Ashram Manipur, aniu kanei sumei, Guest of Honour Lamjai Gaikamei, President ST Morcha and BJP Manipur, aniu nam nam khou gansu gandai gang bammei, heipui sai tuna ganv champan chamgay kapum puinamei, lei tat tatmei khou Tingkauh Ravguangc ta daina thungc ku e. Kamei rui na meic gaymei ni ta TRC kaza, TRC ta kamung khou ni, baihmei baihmei chana puna suangmei lasapmei ta kum gang karuna ni twna, thingzuan khatna pakzuan khatna karuna bammei kailuang e twmei ti lei tat tatmei khou salou ni e khatni, chuzaengna zianna khat khat ta bou, bou bang bou ru thayna, hela leirumei ganv khou kha karina na bammei kailuang e. TRC ta bammei mei kailuang kummei, maansei nunc hei kadai swna maansei gay le tei ta sat bu, meic nunc guay hei, kalungning hei takum bo ti, sam prit renmei, chuzaenghmei, chakhwang charuh naimei, maansei ta titu tizang nimei, seiza thay nungna lungc bammei kailuang akhat e. Meic nunc khou, kara sap kari sap ti hei, kaira gay gayna ganai gaymei bam sin thu, kaira lu hei kanuai kana makna katang than thiak the, na sam le na sam, na gum le na gum, karam than thiak thena bammei kaira lu e. Karuning khou tanna, karuning khou limna bam e, mei khou thot tabui cho khang tei tei. Nang akai nunc guay hei, TRC na puang swna puan tuang ni, amei karuning khou tanna nai e. Taw taw TRC na sa khou akai bam ni samei tanna lungc bammei maansei khat e. Mei khou kaguayna, kathumh swmei khou nang akai holou tuang thina, TRC khou taw ling bam tuang thina, thei kei datmei khou ni, TRC na sa swna thei ni samei lungning khou daina dai bammei maansei nunc guay e. Mei na mana padeih swmei khou, baanv pang khou nian zay la bam nde, theimei samei thu, nian zay la bam the, pou theimei pou tuang namei rana de, thei kei bam khwan si, puan thanmei rebirth bam dat pi ganv khou, TRC kaikhunc khou puanlou ta ni samei lungning hei tanna nai bammei maansei nunc guay e twmei lung mei nunc khou tithaylou ni. Hei zaeng khou rui e, tingting puang puang kaphay kadang nei pat nei kai, dikon padeih dihiang kasat puan lungc bam khwan si kalum mana, Tingkauh Ravguangc lat sap khou pressure lat hak bam si thu, kakalou khou tiak kuna, karam bam khwan sina, pressure kai bam khwan sina, tirungmei lat sap TRC tu patlou ra e twna bammei kailuang pi hei, akai nunc guay hei, zilou khang peyna kage nai, kharou khang kage nai. Kaira lu padeih namei zaeng khou rui na, taw hei tuna padeihna di dui. Tuna padeihna di dui, swrou nu thayrou nu. Kazanc bammei kazanc phungc pat ni tuang na. Mak ge, theidau ngam pau bam de. Tingkauh Ravguangc theidau pau bam de. Ravguangc sana ren sana theidau pau bam de. Kapi Ravguangc, kana Ravguangc, kairau karummei theidau nu karum de. Hei Tingkauh Ravguangc sa e, phungc le phungc pat de cho nam e. Na karummei Tingkauh Ravguangc zaeng lana kaima khou timprai louna buma de na hian karummei khou 1994 zian huang khou rui na Tingkauh Ravguangc sa de rui na karum thau tho ta sa de cho nam e. Kum khatni, thau rui na theidau na bam karum bam de. Bu pau nai, na pau nai, lan pau nai, lan lu bu khou ti nai ni ti. Hei ti, khatna swlou ai ngai mi sw kan e. Kalum kai khang limei dui puang kai nai ai. Bam zu lo, gam zan lo, pai so pui doi, guan dong pui doi khang. Kakhou kakheng pui kai khang ai. Kalou la kalum hou li khang. Ilung anual khou. Dam lau o, dam lau o. Hei pou tingkauh Ravguangc e. Apou Tingguang pan khou lui, nam sw nam rai na, mei lung thei. Apou Tingguang pan khou lui, nam sw nam rai na, mei lung thei. Kalum, mei peyna kiu si, kalum, mei peyna dai mei thei ku the. Chief guest of the function, Professor Lanibung Gonmei, Imphal College Department of History and Founding Executive Secretary, PRCP, PMN. Esteemed Functional President Pau Gangkhum Gangmei, President PRCP South Zone. Guest of Honor Pau Langdigei Kaimei, President ST Morcha, BJP Manipur, and my dear brothers and sisters, Namaste. At the very outset, let me congratulate you all on the re-inauguration of reconstructed Tingkauh Ravguangc Kalum Kai. My best wishes to you all. Friends, this Kalum Kai is not only a temple, it's not merely a place of worship. Each and every corner of this building shows the dedication to places of Tingkauh Ravguangc Kalum Kai, which have been constructed by the TRC movement, TRC people, and Kalyan Ashram Manipur has always been contributing in all these things. And contribution has also been made in the reconstruction of this Kalum Kai. And I pray to Almighty, I pray to Tingkauh Ravguangc, that the God, that the Bhagwan Tingkauh Ravguangc give us strength, give us might, give us resources so that we can take this movement ahead. The long way is there, we have to cross. And I once again congratulate you all, and on the behalf of Kalyan Ashram Manipur, as a token of love, as a token of respect and honor, a small contribution from Kalyan Ashram Manipur of rupees 5,000 rupees, I would offer to the secretary of this Kalum Kai committee, if he is there. I request you to please come over here. May bless us all. Thank you, sir. Thank you. Wish you have a nice day. Thank you. बहुत बहुत, बहुत बहुत धन्यवाद श्री अरुण जी। आप हमारे बीच आए। Rui tap tuang tho. Kaimei gaymei di damcloumei, Apou Tingkauh Ravguangc ta lu. Sei e. Ramzan na kalum kai na reconstruction swna, swlou dana, mei than kumei nung khou, bampi swna run bammei, Oja Lanbilung Gonmei, tei chakhwang swmei daw e. Mathang khou, President bam khou, bamloumei, Pou, Gangkhun, Gangmei ta, ten chakhwang swmei daw e. Ani, Guest of Honour swna gang bammei, Shri Arun Kumar, Principal, Karen Kendriya Vidyalaya, Akampat, khatni Member, Kalyan Ashram Manipur tikina chakhwang swmei daw e. Khatni, kaidai zang tu na du, tidai thau pu tu samei zau mak kha lung khou akai kai nu ni azu nai pu de. Ta Government of Manipur khou na kina akai kanamei azu la pak khang na nu sw bammei, MP khou rui na, khatni MLA nunc khou rui na, khatni Chief Minister khou rui na, akai kalum kai nunc na improvement sw khang lam khang kanu azu numei hona bammei, kumna khatni abung zau bo, khatni abung chung gay rung kanu gay, khatni mei sw kadai swmei headquarter khou council member sw bammei nunc guay tina, tanna hona na, saru numei, saru lam swmei, chu numei kachu, sang lai na zu saru na, Kalyan Ashram tei, abung zau bo kanu gay le kaphen kazan la tina, proposal patna, kalum kai khou, hostel building kasem khang tara, tau abung zau bo kanu na peyna ranna sw bam e, mei ta ki ngam pung e twna ning e. Kumna ai ru thu sasang thu kumna e, kumna atau e, hei ram Ramzanmei secretary khou hati. Ma khan tu bung khan na ganglou hei, azam kai pat ti tiilou lou ni twna. Kum de tila, hei ram chini konmei dance troupe tei na khan na ganglou o. Chini konmei dance troupe tei. Aram chini konmei dance troupe tei nu khang suat na ram e, masai kan khat gang la khang zang hei ngam bo. Chini konmei bam mak kin da. Bam de, bam de. Aguayna bam ta dai na da lou. Ai mei gan, mei khou rui na ai lou, mei the mei gan khou tuang khou de. Thank you the. Sei, guest of honour bam khou la ramei, kanei swmei pou, kazanc sa dun, asa wang sa dun khou pou, lan zai zai kam, bari na, aniu guay tuang kachap kariak. History and founding member, founding executive secretary, Tingkauh Ravguangc Chabet from Assam, Manipur and Nagaland. Katuang speech gan tei gang the, meic gayna mei, tingsui ni tinglou khang zang huayna, ahu na di thai tuang the, kumna apou tei, kaganv palamei sw kan diu. Theimei khou, pasu padammei, Tingkauh Ravguangc tei mapu kuanna karum. Respected guest of honour, Principal of Kendra Vidyalaya, Arun Kumar, my brother, Ranjaigai Kamei, President of this function, khatni meic gay tei puina lumei sei, mei function khou renovations karung kai zam, ganzan zam khou guang bammei, meic gaymei tei, chakhwang champou tu e. Ai, Chief Guest zam, lat bam twna, tabui lat, harou bu to, tabui, road, meic gaymei ningtow bam nu e, Kingu Rembi, Bengalis, who become the queens of Nongthikhok, Taiguang zam, now zu kamei zam pari, khou rui na, Brahmamei zam, Guang, Sukhalpa Samrung, tina, mei Changluang khou gang la tina, Lamang tuang khou pat bamlou gu ri tina, Manipur khou pheithuai pheiban ti sui thaymei bammei guay kam tei, Brahmamei guangc rui na pheithuai pheiban chamlou du kamei zam pari kaguay kamei. Mei na hamh mak ge. All Cachar Road, Khagem Bazam Pere kei khou ni, nei keilou thu rui na, li gang the twna khoupummei nunc guay rui na pat laki khou li pou rou na, Khagem ba rui na li sw rui kina, mei nunc guay tei li ngamna khou tihung kamei zam pari kanu kam ni, mei chang hei tabui sw bo tiki thu, history zam mari nei namei how rou kina, mei kabi swmei, Manipur ram history khou ni, khat khou ni, kabi swmei zam puat akale ta bammei puat hei. Talum talum zin thu, mei chang luan khou, All Cachar Road khou, nai bammei Kalum Kai hei, meic gaymei, tingkauh Ravguangc chabik tatmei, hammei tei, latchap bai bam khwan sini, Zeliangrong zam community zammei, miro, mi sian akale samei zam la bammei, aimei gaymei khou, ningtow rung nimei tuang la bam kha le. Khat rui na, mei Kalum Kai hei, tabui cho ti thu, mei rui na, tingkauh Ravguangc tei karummei zam service na hamh mak tu. Now this Kalum Kai may serve as a museum to promote our heritage. Mei Kalum Kai rui na, God that had been dwell over these geographical locations, our sense of belongingness to the land that had been deprived. Now, with this sense, once again, we can promote the sense of nationalities, the sense of ethnicities, mei the the ai rui mei gaymei khou, sarou nimei la bam khou ni na, tiki khammei kasuna thu, asei, anu kandih khou ni, la bam khatna lani sini, anu zam representative nai mak ge. Kummei zaeng khou rui na, anu zam lungning, anu zam, chwn dei pou rou bam ni makpui zaeng khou rui na, thow kummei rui anu pang khou, tau, guest of honour sw bammei pang khou hei, BJP zam, ticket lam, tiiloumei naina buak ka ding khou pui tei meic gaymei chum khwamlou o twmei zam la bam khou na ni sarou ni e. Khammei swna, ai, meic guayna pa, pa, taina, damlou o. Ai, mei le, rai bam sa, na sarou ke, khou rui kum duimei sw khwan the, meic gaymei tini khou mu the. Thank you very much. Thank you, Kathang Champou swmei, aniu guay tuang asei ginpi. Meic guayna dingthau o, kalum rui sani pa meic gay nimei dingthau lou khang zauc guay bam guay. pui kha pou. Kalum kai ka na. Ai pou tingkauh Ravguangc lat ti hei, phey ban swna puna kalum khou gana, mei nei bamlou o, sana, sa ra nai. Mei mei sw kate, kumna, kalam, mei na, kumna, secretary ni na, chairman ni, khat tu bam o ai ni, kadu hei, mei, luai ngam tat kan khou, tabui bui na ni, pong pui na khou, tui lum buang a sing zang khou. Mei guayna, pa dai na, da ba o. Thank you, the, asei. Functional President swna Pou Gangkhun Gangmei apou kamei rui na aniu kachap kariak tuang. Sei tingmik tingthan gay di tingmik khou. Damloumei kaipouc, heipuk tingkauh Ravguangc ta baanv bu puanna kalum. Ntaw thu aniu guay tuang khuang ganv ta luai ka the, kumna. Aniu guay khang suaihiam tiinamei, heipuk tingkauh Ravguangc ni bam the twmei hei aniu guay tuang lungning khou rumna kamei ti hei kakhu kazaeng lana kalum bam gay the. Suaihiam ni tiilou bam kuang ni the. Kaneimei khou, sei dais khou bammei, chief guest. Ai na kuan pan kalum lou kan the, lungning kalum lou se. Khou hei, mei guay damei, anchu ze, mei kazauhna, khou tingkauh Ravguangc tuang suaihiam phang ta kan kau khamna ra khe bam den pana, a hu palou tho. Heipuk tingkauh Ravguangc, nang sei na la ta, nang tuang suaihiam, la khang, na mei nang ta kalum la khang tiilouna sei aram, nang ze, thei lou mei ni, maansei na na sw nang ta kalum la khang sei hei, nang ta kalum di ka, tingkauh Ravguangc, kalum di kai hei, reconstruction swna sei, tingmik nei tu gaymei, heipuk tingkauh Ravguangc, suaihiam ti kai ra pu du, kalum.